Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Lagu belum dateng nggak? Kemana Ki? Lah, udah pada nungguin nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oleh Bang Guru datang, Bang Guru datang. Lah, girang amat tuh rumahnya. Iya dong. Iya dong. Udah pada siap nih belajar. Siap, Pak Guru. Oke. Sekarang kita belajar membaca ya. Kita taruh dulu bentar. Mana? Iya. Oke. Sekarang kita baca bareng-bareng ya. Siap, Pak Guru. I N ini. Dibaca ini. A Y A ya M. Dibaca ayam. Tapi aku nggak punya ayam, Pak Guru. Kamu punya? Punya. Enggak, ini bukan ayam beneran, cuma bacaan aja. Enggak ah. Soalnya aku nggak punya ayam, Pak Guru. Gangki, gangki itu. Ribet nih. Yaudah, jangan ayam. Saya hapus ya, ganti ikan aja ya. Aku nggak punya ikan. Aku punya ikan. Mau ganti. Mau ganti apa lagi sih? Ih. Oh, saya ganti dulu ya. Tompel kamu bagus. Coba lihat deh. Aduh. Aku jadi banyak gabut. Nggak boleh nakal ya. Sekarang kita baca lagi ya. I N ini. Dibaca ini. Bagus. Am omo, anye enyet. Dibaca monyet. Bagus, bagus. A K U Ku. Dibaca aku. Dibaca semua. Ini aku monyet. Ih, aku monyet. Salah. Ini monyet aku. Ini aku monyet. Ih, salah. Begini bacanya. Ini aku monyet. Ih, Bang Guru aku monyet. Suwe banget pada ah. Begini cara gua nyerah aja dah. Pada bego pada itu. Emang kita bego. Oke.